Nyob zoo, tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo na. Tag kis no sawv ntxov ces ib pliag no ces kuv tus nus yau yuav pais kawm ntawv pem ub, peb yuav xa nws pais kawm ntawv ces es tag kis no tua ib tug qaib hu nws plig os, tua ib tug qaib hu nws plig na. Tab tom dob qaib no, twb hu plig tom thib ib tag ces tab tom dob qaib. Dob qaib no ces ib pliag no muab vom ces rov qab hu tom thib ob, ib pliag no ces yuav xa nws mus kawm ntawv lauj. Tus nus ntxawg tshaj plaws yuav xa nws pais kawm ntawv pem puag pem Mus Cab ces xa nws pais kawm Hiaj Txoos Thauj. Ces yuav tua ib tug qaib hu nws plig nws pais na. Tom dob qaib. Zaum no ces tseem vom qaib os, tab tom vom qaib na, tab sis peb ces es rau dej npau npau ces muab ob sab ko taw no rau ua ntej, rau qhov tias qaib ua plig ces ib pliag yuav saib ko taw saib qhov muag tej ces rau ob sab ko taw no ua ntej rau hauv no ces ib pliag ob sab ko taw zoo lawm no ces mam li muab lub taub hau rau mam li hau yav cev. Seb nej puas ua li peb os, peb ces peb ua li no tab sis me nyuam qaib me me aiv xwb ces peb thiaj rau lub lauj kaub me no. Tej zaum zoo, ob sab ko taw nkhaus no na, nkhaus no ces zoo. Nkhaus ces zoo lawm lauj, ces vom kiag rau hauv lauj kaub no lauj. Vom rau hauv no, hau qe rau hauv no tib si lawm. Tam sim no ces kuv pog hu plig tas, hu plig tas ces yuav los saib ko taw saib qhov muag tej seb puas zoo. Aib pem twg nej nkawd? Yuav muab lub qe no rau aib. No yuav qe lawm. Tsis to ncauj yog cas? To ncauj yog cas no? To ncauj yog qhov twg ua cas no pog los? Los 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 lawm rov qab mus thiab. Saib saib puas los. Los lawm lub ntsis rov qab lawm xyov yog. Ua cas lem hlo sab nraud lawm. Ua tsis los li as. Ntshe ntxiag tu siab heev as. Pais as, plig tsis los li. Zoo li no na. Pom tsis tseeb li. Nag hmo hu nyab los dua. No ces ab ntshe yuav pais ces ntshe pais os. Tsis los li. Ab ntshe tu siab as. Dawb dawb kawg los? Kuv niam paub saib. Zoo os, tsuav cas os. Qhov muag ko taw tej ne. Zoo thiab tab sis mas tsis ua no tsis sawv. Nyo no ces ho yuav mus nyo ntawd. Laij yom. Los lawm, plig los lawm, los tau niam tau txiv. Los zoo lawm, tau niam tau txiv, tau los zov cub zov taw lawm. Plig txiv neej tias ntxiag ne. Ntxiag twb hu, ntxiag kwv tias tsis plig txiv neej lawm. Muab qe rau aib lauj. Ha? Txiv, yog peb qhov twg a? Noj mov na, no. Txiv, los muab ob tug ncej puab hauv, los muab ib tug rau pam aib, muab ib tug rau pam yau. Ua lauj kaub muab ob tug. Npau ib tug rau, tug rau pog yau ces npau ib tug rau aib. Los kawm kom paub ntaub paub ntawv os aib os. Koj tsis pom no Ab Xim laus tas no Ab Xim twb tsis laib txog ib qho ntawv los. Ab Xim twb nyeem tsis laib qho ntawv. Mov tso. Tsis kawg lawv mus ob qho li yom. Koj tsis noj ntej, koj tsis noj ntej os. Kav liam. Nyob hauv niam pom neeg tuaj li, nyob hauv lawv muab kaw. Koj pem koj pom koj nco nco ces koj mam hu Hlob Kuam tuaj saib koj mas. Tos niam paj qua thiab niam tswv ciam lawm xwb lam quaj rau lawm. Yog cov Hmoob no nrog yawg Phiaj ua hauj lwm ces tuaj mus ces yawg tias, nej mus no nej mus xyuas kuv cov me nyuam. Yus tus quaj rau lawm. Thaum kuv mus nyob nrad, pom neeg pom nyas ua lub hab tes pem, xwb kuv twb nco nej kawg. Ua neeg ntawd tsis khiav tias tsheb xam lob. Pom neeg pom nyas ntawd koj nco peb kawg. Kuv mus nyob kuv tsis nco ob nco nej lawm. Loj xov yus cov me Hmoob ib tug nco rau ib tug no. Ua li mas kuv yeej tas leej hais tas leej yuav txiv, kom cov li pub thawj no hoob no mus xwb, peb lub zos no yog, kom cov pub thawj no mus ces cov tuaj cuag li kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Tsis zoo nkauj yom. Ces tsoom phooj ywg sawv daws, zaum no peb noj mov tag os, noj mov tsau ob peb leeg, tshuav ob peb leeg xwb. Ces peb yuav npaj yuav pais noj tshoob thiab no. Yuav pais noj tshoob tod, muaj ob rooj tshoob thiab no ces pais noj tshoob tso na. Ces yuav npaj yuav pais noj tshoob thiab.